Hello everyone. Today, you and I, we will be looking at the monosyllabic, disyllabic, and trisyllabic tonal Hmong words. Nyob zoo sawv daws, hnub no koj thiab kuv wb yuav taug qab ntsig txog Hmoob kev sau ntawv kom meej tseeb. Kev txawj ntse hauv Hmoob mas yuav tsum sau cov lo lus sib puab los siv los ua ke thaum tsim nyog. Hauv qab no koj yuav pom tej lo lus piv txwv. Cov ib lo lus los siv hauv Askiv monosyllabic tonal words, nws muaj xws tas kuv, pw, thiab, ua, qaj, peb, sau, lus, Hmoob, kom, yog. Cov ob lo lus los siv hauv Askiv disyllabic tonal words, nws muaj xws tas yawm yij, npau suav, ntsig txog, paj ntaub, nag hmo, ua lag, xwb pwg, npuj npaim, kuj yem, puam sem. Cov peb lo lus los siv hauv Askiv trisyllabic tonal words, nws muaj xws tas Amelikas, paj tawg lag, tsheej kub pov, laum huab xeeb, puam leej kauv, laum kib tshooj, vim li cas, mem meej qus.